سبحان الله، سبحان الله، لا إله، سبحان الله، لا إله، سبحان، إنا أعطيناك، سبحان الله، لا إله، سبحان الله، سبحان الله. سبحان الله، سبحان الله، لا إله، سبحان، إنا أعطيناك، سبحان الله، لا إله، سبحان الله، سبحان الله. سبحان الله، سبحان الله، لا إله، سبحان، إنا أعطيناك، سبحان الله، لا إله، سبحان الله، سبحان الله. سبحان الله، سبحان الله، لا إله، سبحان، إنا أعطيناك، سبحان الله، لا إله، سبحان الله، سبحان الله. سبحان الله، سبحان الله، لا إله، سبحان، إنا أعطيناك، سبحان الله، لا إله، سبحان الله، سبحان الله. سبحان الله، سبحان الله، لا إله، سبحان، إنا أعطيناك، سبحان الله، لا إله، سبحان الله، سبحان الله. سبحان الله، سبحان Wo ka miŋ ke kabiriŋ nuŋ to, n balata ne la feŋ saba la. Doo ka a fo ko tuwaa ka nda, bari nte ɲinata n taa la. Ali se a ke tuuti. Foloo foloo maa ke bunte ye. Ala se a so sii jaŋo la. Ala se a mendi kafoo ɲaato. A ka diyaamoo miŋ ke, Ala se a kundaa baloo to. Ala se a nootandi a la, a ye a noo baake. Allahumma salli fulanjaŋo, n se a ke saateemoolu ye niŋ daayira kafoolu. Sako n jaati miŋ keta Sambu Ture ti, Sambu Jaŋ Ture. A ye n topatoo, a ye n na paasoolu joo, a ye n neemandi, ate niŋ Lamin Ture, i ye a kata baake. N se duwaa wolu fanaŋ ye, Ala se i la kafoo meŋ. Forobi Madina, Seynabu Faama, Roxiyatu Faama, Abdalahi Faama, Muhammad. شكرا كيرك فتح لك الأبواب مظلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم. Baadiŋolu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alaikum salam. N be jamaa misilimoolu bee kontoŋ na. N se a fo ko n be Gambiyankoolu bee kontoŋ na. N be Badibunkoolu bee kontoŋ na. N be Gunjurunkoolu bee kontoŋ na. Niŋ ŋa misilimoolu bee kontoŋ, ŋa alfaa doolu fanaŋ tara jaŋ. Ŋa doolu toolu loŋ, n maŋ doolu toolu loŋ. Woto n se a fo ko n be alfaalu bee kontoŋ na. Alfaa be daa wo daa, a se a loŋ ko n na kontondiroo be a ye. Ŋa n kafuɲoomaa tara jaŋ, n kotoomaa, meŋ keta Abdul Qadir Suware, n be a kontoŋ na. Aniŋ taalibe toomaalu bee. Ŋa n faamaa fanaŋ tara jaŋ, Alhaji Kemo Kuyate, n be a kontoŋ na. Aniŋ a naaɲoo Haja Ture Gunjur, aniŋ musu toomaalu bee. N be daayira moolu bee kontoŋ na, aniŋ i la kaabila keebaa. N be a kontoŋ na. Saate almaamu, alkaaloo, aniŋ misilime karambuŋo meŋ bi jaŋ, komiteelu, aniŋ komite ɲaatonkoo, aniŋ n na baadimmaa Alkalifa Baro, kafuɲoomaalu siyaata le, kafuɲoolu siyaata le. N te moolu bee too fo la noo. Bari moolu bee se a loŋ ko n na ŋaniyoo be i ye. N maŋ moo-wo-moo too fo fanaŋ, a si a loŋ ko n na ŋaniyoo be sookuuta baake. Bari beŋo ɲiŋ meŋ kummaayaata jee, daanaka a bee keta le. Wo le misilimoolu ye ɲoo je le, kayira niŋ kayira, i duwaata ɲoo ye, wo kummaayaata baake. Misilimoolu ye ɲoo waliŋ Ala niŋ kiilaa kamma. Baadiŋyaa jokita le. Wo koolaa fanaŋ, kacaalu keta le, yaamaroolu keta le. N na kafuɲoomaa kiliŋ nene ye a fo n ɲe. A ko n ɲe ko yaamaroolu janniŋ a ka siyaa, ŋa Ala daaniŋ kalaa nooma. Yaamaroo dooyaata ɲaa-wo-ɲaa ma, ŋa Ala daaniŋ ŋa a nooma doroŋ. Naa ka a muta. Naa kotoomaa ye meŋ bankee jaŋ. Niŋ a tara nuŋ Ala ye n bee soŋ ŋa a bee nooma, de wo be ke la tiŋee baa ti de. Wo kamma la janniŋ bankeelu ka siyaa, n si Ala daani, ko duwaa meŋ be Suratul Fatiha kono, ihdina siratal mustaqim. Kabiriŋ i ye Ala jamu, i ye a jamu, i ye a tentu, i ye a tentu, fo i ye a miira ko a kontanta. Ala ye duwaa meŋ dii kiilaa la a niŋ a na mantoolu, wo lem ihdina siratal mustaqim. Woto duwaa maŋ sii. N si Ala daani, yaamaroolu mennu ka ke, aniŋ fatandiroolu, n si hakkiloo tu noo jee, yaamaroolu, n si n na katoo daŋo ke jee, fattaqullaha mastata'tum. Bari fatandiroolu ɲanta a bee le tu la jee. Fatandiroo moo ɲanta a bee le tu la jee. Yaamaroolu i be wo le kata la i semboo daŋo la. I be sali la, i ye saloo noo ɲaamiŋ. Waaw, i semboo daŋo la. I be a ɲininkaa la, i ye a ke i semboo daŋo la. Misaali fee saloo, niŋ i si loo noo, i ɲanta loo la le. Niŋ i maŋ loo noo, i be loo la le i suji dulaa to. Niŋ i maŋ wo noo, i be sii la le, i te suji la. Niŋ i maŋ wo noo, i ye sii, i ye suji. Niŋ i maŋ wo noo, i ye laa. Woto fattaqullaha mastata'tum. Bari salibaliyaa wo moo ɲanta a bee le tu la jee, moo maŋ ɲaŋ na salibaliyaa ke la buray. Fatandiroo, n ɲanta wo tu la jee le. Moo maŋ ɲaŋ na, feŋ-wo-feŋ Ala ye n fatandi a la, n ɲanta le ŋa a tu jee. Wo kamma la, kumakaŋolu mennu fota jaŋ, aniŋ mennu be naa fo la, n si Ala daani ŋa ke a mutalaa ti. Ŋa ke a mutalaa ti. Ŋa kiilaa la jaloolu fanaŋ tara jaŋ, sallallahu alaihi wasallam. Siise, bii ŋa a miira suukuulaalaalu, taaliboolu, ali si paree. N si a ke fo janniŋ talaŋ 9 to, kaatu suwo kuta baake. Nte nte de, bari n ka taaliboolu le fo. Kabiriŋ kotomaa Abdul Qadir Suware, aniŋ Jaane bi jaŋ, Muhammad Lamin Jaane, aniŋ taalibe koteŋolu. N si feere ke, ŋa ɲoo maakoyi. Ŋa ɲoo maakoyi fo janniŋ fanoo be ke la. Kaatu Siise biriŋ a be microphone dii la wo tumoo, nte maŋ lafi noo a ye a dii, wo tumoo a ka meŋ fo a diyaata baake. Maas Jaañ fanaŋ wulita, ŋa a miira i bee le be kampaari. Anduŋ doo fanaŋ fele siiriŋ jana. Meŋ keta al Ustaz Usman Jaata. Alhamdulillahi. Ala maŋ ŋa koo kayira kono. Ɲiŋ junube kafaroo. Jaahi Rasulillah. Kaatu a nafaa bee mu junube kafaroo le ti. Haa, junube kafaroo daal wo le mu a la nafaa ti. Ala maa Ala ye n so junube kafaroo la jee. Aniŋ duwaa jaaboo. Ŋa kayiroo kayira daani jaŋ, duniyaa kayiroo, laakira kayiroo, Ala maa Ala ye a bee jaabi. Ala maa Ala ye a bee jaabi. Gunjurunkoolu, n be ali kontoŋ na. Kontondiroo miŋ ye a loŋ ko, a be n sondomoo kono ɲaamiŋ, n neŋo te a bankee la noo. N be ali siyaara la fanaŋ. Ali la misilimeyaa kaŋ, aniŋ ali la hiinanteeyaa kaŋ, ali ye misilimeyaa meŋ balundi, anduŋ ali ye a ke le fanaŋ. I ye a loŋ, tiitaroo Ala maŋ lafi a la. Bari moo si tiitari noo kuu la miŋ ye a loŋ ko, Ala ye a dii i la, a ye a tara wo te ke la tiitaroo ti, wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Niŋ i keta misilimoo ti, haa, wo mu neemoo le ti de. Bari i ye i faa tara a keta misilimoo ti. I ye i mama tara a keta misilimoo ti. I ye a faamaa tara a keta misilimoo ti. Moo faa keta misilimoo ti. Bari misilimeyaa dammaa fanaŋ maŋ kaaɲaŋ de. Bari Ala ye i ke misilimoo ti, i ka misilimeyaa balundi. I ye i faa tara a ka misilimeyaa balundi. I ye i mama tara a ka misilimeyaa balundi. I ye i mumu tara a ka misilimeyaa balundi. N ko wo mu Ala tentuwo le ti miŋ ye a loŋ ko moo si tiitari noo wo la. Moo si tiitari noo wo la. Wo kamma la, ali ye nooroo meŋ ke, Ala maa kana dube. Ala maa kana dube. Ala maa kana dube. Ala maa Ala ye n bee deema. N kontaanta baake. Saasaa le be keriŋ nak. Ŋa a loŋ ko ali la duwaa, ali la duwaa, Ala la laɲinoo to, ali la duwaa le ye n naati jaŋ. Bari bunkoolu, i ka ɲoo baasaa baake. N buka ali tooɲee, bari kunuŋ ŋa feŋ fo ali ye le. Ali Teeriyaa meŋ be n niŋ ali teema, a bambata baake le. Wo le ye a tinna ŋa sanawo yaafa i je la. Kunuŋ, Alhaji Sidi Diba, wo le naata Gunjur. A la fansoo haajoo la. A ko a ye karambuŋo le soto. N be Gajal la, n ko a ye ko nte maŋ taa noo Wadibu Gunjur. Biriŋ ŋa duwaalu ke fo n pareeta, a ko ali ŋa Allahumma saloo taa fo Ala se a laɲini a ye taa Gunjur. N ko he, bari mu ko ba fasaaroo la. Ŋa Allahumma saloo taa jee, ŋa a miira wo Allahumma saloo wo le jaabita. Bari nte maŋ semboo soto nuŋ pour ka naa, Ala ye a loŋ. Nte le balanta aniŋ koo. Ali se a loŋ wo ɲaama. Ŋaniyoo meŋ ye n naati jaŋ. Wallahi, hani a tara n maŋ feŋ soto ka a ke ali ye, wo ŋaniyoo warata baake. Wo ŋaniyoo warata baake. N wakiilita ka duŋ motoo kono ka naa fo jaŋ. A ŋaniyoo warata baake. Ŋa ɲiŋ ne miira doroŋ, niŋ ali ye gaamoo ke seruŋ ali maŋ je, ɲinaŋ fanaŋ ali ye a ke ali maŋ je. Wo le ye n jaakali, bari a maŋ ke ko ŋa gaamoo noo. Bari gaamoolaalu bi jaŋ ne. Ŋa feere ke doroŋ, meŋ ka saata doroŋ n se a moyi. Ŋa Ala daani ŋa a nooma. Wo le kummaayaata. N na baadimmaa doo fanaŋ siiriŋ jaŋ, n ɲinata a too la nak. Daabo Fatiŋo. Daabo Madiyana. Aniŋ Sambu Jeyta. Daabo Madiyana bi jaŋ. Wo le be siiriŋ de. Alhamdulillah, n be kontoŋ na. N be kontoŋ na baake. Ɲiŋ mu n na kanunte baa le ti. N be kontoŋ na. Ite maŋ kibaaroo fo a ye. Ite ganta dannu a kuma bula, a banke dulaa a fo jee. Niŋ ka Daabo fanaŋ bi jaŋ. Tooɲaa le mu. Wo mu Umar la banke dulaa a be a fo. Bismillah, n be kontoŋ na baake. Inshallah. I niŋ i la taaliboolu bee. Inshallah. N be kontoŋ na, inshallah. Alhamdulillah. N be Daabo kundankoolu fanaŋ kontoŋ na mennu be Dasilaame. N maŋ a loŋ fo i be jaŋ ne baŋ. A naata le. Woto Sambu Jayte n be a kontoŋ na baake. Alhaji Basiru Daabo ɲolu. N na baadiŋolu bee. N be bee kontoŋ na. Badibu taaliboolu bee, n be ali bee kontoŋ na aniŋ almaamoolu. N be seefoo fanaŋ kontoŋ na. Aniŋ a la dimbaayaalu bee. Kaatu, ulil amri, lonnaalu ye a fasari, i ko lonnaalu lem, laalimoolu lem, yaamarilaalu lem, aniŋ mansakeelu. أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. Sako ntolu na, ntolu si Ala tentu baake. Niŋ i ye a fo n ɲe ko a naata n juubee fo suwo kono jana. Niŋ Ala ye i so mansakee miŋ ye a loŋ ko ali ka beŋ gaamoo dulaalu to, ali ka beŋ jaameŋo to, ali ka beŋ kuu wo kuu miŋ ye a loŋ ko misilimeyaa kuwo, ali ka beŋ jee, n ko wo mu Ala tentoo le ti. Kaatu, niŋ a diyaata Ala ye nuŋ fanaŋ, a si moo tambindi ntolu ɲaato, miŋ ye a loŋ ko, niŋ ntolu taata misiroo to, ate si taa cooy. N be muŋ ne noo la jee? N te feŋ noo la jee. Wo kamma la, n be seefoo kontoŋ na baake aniŋ bankoo kumandaŋo, aniŋ bankoo alifaalu muumee bee la. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, wo le ye n bendi jaŋ. A la horomoo baa kaŋ. N ɲinata moo wo moo la i kana kampaa. Kiilaa la horomoo doroŋ, Ala maŋ a ye n bee muura, a ye n bee kanju, duniyaa niŋ laakira. Duniyaa niŋ laakira. N ko kiilaa la horomoo wo le ye n bendi. A la horomoo a warata baake. Ntolu maŋ a loŋ, Ala dammaa le ye kiilaa la horomoo loŋ. A la foloo dulaa aniŋ a danta daameŋ to. Wo horomoo, misilimoo si a warandi, a ye a buuɲaa a ɲaama. Bari n baadiŋolu, wo le koleyaata. Fo Ala ye a sooneyandi meŋ ye. Kiilaa, Ala ye horomoo meŋ dii kiilaa la. N ko ka a buuɲaa. I ɲanta a buuɲaa la ɲaamiŋ, ko a koleyaata baake. Bari Ala ye a dii, Ala ye a sooneyandi meŋ na, wo be a noo la le. Alamaa Ala ye n dundi wolu kono. Niŋ i lafita kiilaa horomoo la, i be misilimeyaa tunkuŋolu bee le buuɲaa la. I be misilimeyaa tunkuŋolu bee le buuɲaa la. Kabiriŋ tawhiidoo a keeɲaa loŋ. Kabiriŋ salawaatu luuloolu a keeɲaa loŋ. Bari aniŋ sunnoolu aniŋ nawaafiloolu. I ye a loŋ salawaatoolu i siyaata le. Doolu bi jee wolu mu luulu le ti, wo lem faraloolu ti. Doolu bi jee wolu mu sunnoolu le ti. Doolu bi jee wolu mu nawaafiloolu le ti. Ɲinnu bee mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko kiilaa sabatita a kaŋ ne, fo a ye danko a maariwo la. Woto salawaatoolu, ali kana a ke luulu dammaa ti doroŋ ko a kaaɲanta le. Niŋ i ye a je n lafita foloo la jaŋ na, moo le ye n safee leetaroo la ka kuma fo jee meŋ kaakuyaata baake, ntolu taaliboolu saaɲi, M be kiɲaari baa le la. Wallahi, taaliboolu si hakketu n ɲe. A ko taalibe doo le ko a ye ko, sunkaroo koolaa niŋ i sunta kenseŋ. Saliwaatu luuloolu koolaa suutoo naafiloo kenseŋ. Wo taaliboo a karanta daameŋ to, m maŋ a loŋ a karanta muntoo le. M maŋ a loŋ a karanta muntoo le. Buye Sey taaliboo le. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, tooɲaa sunkaroo koolaa, a nene maŋ karoo suŋ fo a ye a faa. Bari a la baluwo bee mu suŋo le ti. A ka tara sundiŋ ne duruŋ. Kaatu kitaaboolu naata ko Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, araamisoo, teneŋo, a muumee a ka a suŋ ne nuŋ. Fo labaŋo, a la nomoɲoo doo ye a ɲininkaa, mun ne ye a tinna ɲiŋ luŋ fuloolu i ka a suŋ nuŋ? Burayi, a ko a ye ko, ɲinnu mu luŋolu le ti minnu ye a loŋ ko i ka hadamadiŋolu la baaroolu yitandi Mansa Tallaa la. A ye a tara ate le ye a je. Ala kay a maŋ jari moo ye feŋ yitandi a la. Bari daliiloo meŋ ye a tinna i ka a yitandi a la, wo fanaŋ bi jee le. A ko a lafita le ɲiŋ a la baaroo be lankenema la Mansa Tallaa ɲaa la, a ye a tara ate be sundiŋ araamisoo niŋ teneŋo. Hadiisi doo ko, a ye meŋ jaabi kara doo la, wo lem teneŋo luŋo, wo mu a la luŋ ne ti. Luŋo le miŋ ye a loŋ ko a wuluuta wo luŋo le kono. I ye a kii wo luŋo le kono. A ko wo luŋo le, a bota duuma ka taa santo. I ye farila saloo dii a la jee to. Misaali fee, teneŋo luŋo mu Kiilaa la luŋo le ti. A ko wo le ye a tinna a ka a suŋ nuŋ. Anduŋ a taata i danku a maariyo la fanaŋ teneŋo luŋo la. A bota Makka wudaayoo la teneŋo luŋo la. A dunta Madiina teneŋo luŋo la. Woto wo luŋo Kiilaa le taa mu. Ɲiŋ luŋ fuloo la a ka a suŋ nuŋ. Kari wo kari, a si tili 3 suŋ jee. A ka a ke nuŋ. Saaru Saabaan, a tondi Mandinka kaŋo to, wo lem sunkari konoŋo ti. Sunkari konoŋo, a ka a suŋ ne nuŋ fo i ye a miira ko a be a faa la, wo koolaa a ye naa bula. Woto Kiilaa ka suŋ ne nuŋ waatoo la meŋ maŋ ke sunkaroo ti. Daliili jamaa le be a tinna n ka misilimoo fatandi suŋo la, ka a fo a ye ko Kiilaa, i ka feŋ suŋ nuŋ niŋ a maŋ ke sunkaroo ti. Wo mu tiɲaari baa le ti. Tiɲaari baa le mu. Saliwaatu luuloolu koolaa, Kiilaa, suutoo saloo, waati doo bi jee a ka a ke le nuŋ, fo a ye salaatu khayru mina nawmi moyi. Waati doo bi jee a si suutoo talaa teema. A ye kara kiliŋo bee ke suutoo naafiloo ti. Waati doo bi jee a si a talaa siidulaa 3. Siidulaa kiliŋo a ye wo ke naafiloo ti. Siidulaa doo a ye wo siinoo. Sabanjaŋo a ye wuli kotenke. Woto daliili jamaa le be a tinna misilimoo ka a fo a ɲoŋ misilimoo ye ko i maŋ ɲaŋ na suutoo saloo ke la. Hani wo bee nte Kiilaa la hadiisoo, Alkuraanoo kono, ŋa suŋolu je jee, faman tatawwa'a khayran fahuwa khayrun lahu. Ŋa wo je Alkuraanoo kono, farloolu koolaa, niŋ i ye naafiloolu ke, kuu kende baaroo, Mansa Tallaa ko a kayiroo be i ye, a tinee be i ye, a baraajoo be i ye, a junube kafaroo be i ye. Misaali fee, saliwaatu luuloolu koolaa, i si naafiloolu ke noo waatoolu meŋ i maŋ i fatandi saloo la jee. Kaatu waati doolu bi jee, moo maŋ ɲaŋ na naafiloo ke la jee. I ye a loŋ ntolu taaliboolu waati doo bi jee, n ka a fo moolu ye ko, waati kaari moo buka sali jee. A ye a tara nte ŋa a je ko wo mu mistake le ti. N ɲanta a fo la i ye ko waati kaari moo buka naafiloo ke jee. Bari niŋ sali juloo be i la, waati wo waati i si a joo noo. Sali juloo wo le be i la, waati wo waati i si a joo noo. Naafiloo, wo le ye waatoolu soto miŋ ye a loŋ ko sariyaŋo naata ko moo kana naafiloo ke jee. Misaali fee, niŋ tiloo be funti la, janniŋ siilinkaa be sii la, niŋ tiloo bi naa boyi la, misaali fee a taata fo a wuleta, a bi naa wule la, fo janniŋ fitiroo be sii la, i ye fitiroo sali, wo koolaa i ye naafiloo ke. Ɲiŋ wucoo ko moo kana naafiloo ke jee, bari niŋ sali juloo be i la nuŋ, i si a sali noo wo waatoo kono. Misaali fee, ite siinoo le ye noo, a ye boyindi. Fo janniŋ ite be wuli la, a ye a tara tiloo bi naa funti la, i be subaa sali la de wo waatoo kono. I be subaa sali la le. Kana sii ka a fo ko n be sii la le, fo niŋ siilinkaa siita, walla niŋ salifanaa siita, ŋa subaa sali. Kana wo ke. I ɲanta subaa sali la le. Waatoo miŋ i wulita doroŋ i ɲanta subaa sali la le. Niŋ i ɲinata, walla i ketuta le nuŋ, walla lanjuru koteŋ ne naata, fo i maŋ lansaroo sali fo tiloo bi naa boyi la, bo koolaa i ye ɲaa sotoo ke, i hakiloo ye a maa le, walla lanjuroo meŋ ye i dete nuŋ, diyaakuyaa lanjuroo, wo bota, i ɲanta salifanaa sali la janniŋ fitiroo ka sii. I ɲanta lansaroo sali la janniŋ fitiroo ka sii. Wo kamma la, n si a fo moolu ye ko waati kaari, moo buka naafiloo ke jee. Bari n kana a fo moolu ye ko waati kaari, moo buka saloo ke jee. A si ke mistake ti. Sali waatoolu koolaa. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه. Wo mu Alkuraanoo le ti. قم الليل. قم الليل. Alkuraanoo le mu wo ti. Mansa Tallaa ye suutoo salilaa le jamuŋ Alkuraanoo kono. Minnu ye a loŋ ko i la laadulaalu i ka jamfa a la suutoo. I ye tara looriŋ ka Mansa Tallaa batu. Ala ye i tentu Alkuraanoo kono. Woto dalil jamaa le be a tinna ŋa a fo moo ye ko suutoo saloo maŋ beteyaa. A ye a tara feŋ maŋ beteyaa niŋ a maŋ ke suutoo saloo ti. Suutoo saloo le beteyaata. A si i so jaata sahoo la. A si i so sondoma nooroo la. A si i bala jaatoo malamalandi, a ye a tara i maŋ tuloo maa. A si i la daajikoo ɲiɲandi. A si i silandi Mansa Tallaa la. A si i so noo faŋ siimaayaa la. A si i so harijee firiŋo la. A si i so junube kafaroo la. A si i sutiyandi i maariyo la. Suutoo saloo. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. Ɲiŋ mu Alkuraanoo le ti. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. Suutoo saloo beteyaata baake. N kana jawuyandi moolu ye. N kana jawuyandi moolu ye. Niŋ i maŋ suutoo saloo ke, i si kuu koteŋ ke de. I si kuu koteŋ ke. Sunkaroo fanaŋ wo ɲaama. Ala la moo ɲiimaalu, i ka i la niidiyaalu kelendi ɲiŋ konkoo la. A meeta kabiriŋ bemba Adama, fo janniŋ i be naki la kiilaa kaŋ, sallallahu alaihi wasallam. Kiilaa koolaa, fo janniŋ i be naki la n na laalime labaŋolu teŋ. I bee ka i niidiyaalu kelendi ɲiŋ konkoo la. Hadamadiŋo, konkoo le ka a kuluu. Hadamadiŋo, buuteeroo maŋ a kuluu noo, sorondiroo maŋ a kuluu noo, feŋ maŋ a kuluu noo. I ye a loŋ hadamadiŋo muŋ ne ka a kuluu? Kuu fula, kuuraŋo aniŋ konkoo. Kuuraŋo doroŋ aniŋ konkoo. Kuuraŋo, niŋ a ye wo ke, a buka domoroo ke noo faŋ, a buka a ɲaa soto. Niŋ a jaatoo be sahayaariŋ, konkoo dammaa le ka a kuluu. Wo le ye a tinna Ala la moo ɲiimaalu, i ka i la jawu foloo kelendi ɲiŋ konkoo la. I ye a loŋ hadamadiŋo a la jawu foloo mu jumaa le ti? Wo le mu a niyo. Wo le mu a la jawu baa ti. Ka tambi Ibilisi la, ka tambi a siiɲoolu la minnu ka a toora, ka tambi a la haasidoolu la minnu ye a loŋ ko i lafita le a ye faa bii. I niyo miŋ ye a loŋ ko a be i jaatoo kono, i maŋ a dulaa loŋ, i maŋ a loŋ fo a be nuŋo le to baŋ, i maŋ a loŋ fo a be kaŋ koroo le to, i maŋ a loŋ fo a be kuŋo le kono, i maŋ a loŋ fo a be sisoo le kono, i maŋ a loŋ fo a be konoo le kono, i maŋ a loŋ a be muntoo le, bari a be jee le, a be faariŋ tep i bala jaatoo kono, wo le i niyo ti. Wo le mu i la jawu foloo ti. Alquraan ye a fo le, إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. Nafsul ammaara. Nafsul ammaara. Wo le mu niyo miŋ ye a loŋ ko a buka i yaamari kuu kendoo la moo. Niyo. Niyo miŋ, ate le mu niyo ti miŋ ye a loŋ ko niŋ i lafita ka taa wuloo kono, i ye taa senoo la, a si a fo i ye ko bari senoo koleyaata le wayi, sumuyaa ka i muta le. Sumuyaa ka i muta jee, sanjoo ka i busa jee, anduŋ i ka meŋ soto jee a buka siyaa, waati doo bi jee samaa buka kaati. I ye a loŋ i ɲanta meŋ ke la? Taa kaariyaa, i ye faniyaa baa fo a ye, a si naafuloo dii i la, i ye taa saafaaroo la. Bari kana joo de. I la ŋaniyoo kana ke i ye a joo de. I si a je i ye taa dontoroo la, a ye a tara i la ŋaniyoo maŋ ke ka juloo joo. Nafsul ammaara le ka wo dii moo la. I ye wuli ka taa, n maŋ loo noo bari, niŋ n maŋ loo n buka kontaani. N ko nafsul ammaara, wo le ka hadamadiŋo yaamari. I ye taa dontoroo la, a ye a tara i la ŋaniyoo maŋ ke ɲiŋ ti ka a joo. Wallaahi. Kawandi naafuloo taa, i la ŋaniyoo maŋ ke ka a joo. Kiilaa ko niŋ i taata dontoroo la, ite misilimoo, farloo le ye a tinna i taata dontoroo la. i la ŋaniyoo wo lem ka a joo, Ala be i maakoyi la janniŋ i be faa la, i be a joo la. Bari niŋ i taata dontoroo la, i la ŋaniyoo wo lem ka wandi naafuloo kasaara. Ite wo i be julu jooraŋo soto la faŋ, a bee kasaara i bulu, i te a joo la. Anduŋ julu joobaliyaa, ate a ɲoŋ masiiboo te keriŋ duniyaa kono. Julu joobaliyaa, ate a ɲoŋ masiiboo le te keriŋ duniyaa niŋ laakira. Wallaahi. Ŋa a ke tuluŋo ti, bari a ɲoŋ masiiboo te keriŋ. Juloo ɲanta le ka joo. Nafsul ammaara, wo le ka n yaamari ko n kana juloo joo. A ye a tara ite niŋ i maŋ juloo joo, i la suutoo naafiloo siyaata ɲaa wo ɲaama, i la sunkaroo siyaata ɲaa wo ɲaama, i la sadaaboo siyaata ɲaa wo ɲaama. Ite wo niŋ i maŋ juloo joo, i taata laakira, fo janniŋ wo juloo be joo la, ite wo i be tara la buŋ jawoo le kono doroŋ. Ali ye cell loŋ ne. I ka meŋ fo ko i ye a dundi cell le. A ka ke wo le ti. Fo janniŋ i be bail la. Ŋa a miira Gambiyankoolu ye wo loŋ de. Niŋ moo, niŋ criminaloo ye kuu ke, i ye a dundi cell. Fo janniŋ i be a bail la jee, wo lem julitiyo meŋ faata, i maŋ a la juloo joo foloo. A ye a kata ɲaa wo ɲaama, a be duŋ na cell le foloo, fo janniŋ i be a la juloo joo la. Nafsul ammaara le ka n yaamari, niŋ i be taa dontoroo la, i te pare la ka juloo joo. Nafsul ammaara. Alqur'aanoo ye a fo le, inna nafsa la ammaaratun bissuu'i illa maa rahima rabbi. Nafsul ammaara le ka a tinna, i ye sii bantabaa to, i be kacaa la, i si tooɲaa fo noo nuŋ. Ɲiŋ saatee i wuluuta jaŋ ne, ɲiŋ saatee i kuluta jaŋ ne, walla ɲiŋ saatee hani i maŋ wuluu jee, i naata le i ye i jiyaa kuu, i la jaatiyolu kendeyaata, i ye i maakoyi. Waayi, muŋ ne ye a tinna i ka loo, i ka faniyaa fo moolu ye? Niŋ a maŋ ke niyo ti nuŋ, de nuŋ hadamadiŋo ka faniyaa fo daliili jamaa le kamma. Ite ye feŋ faniyaa fo, i ye feŋ wo feŋ soto faniyaa to, moo ye tooɲaa fo, a ye feŋ soto meŋ tambita wo la. Woto muŋ ne ye a tinna hadamadiŋo ka faniyaa fo? Nafsul ammaara lem. Nafsul ammaara. Wo le ka hadamadiŋo yaamari ko, kali faniyaa fo, niŋ i maŋ wo ke i te baluu la de. Kali faniyaa fo, niŋ i maŋ faniyaa fo i te daraja la de. I te darajoo soto la moolu bulu de. Kali faniyaa fo, niŋ i maŋ faniyaa fo i la harijee te firiŋ na de. Kali faniyaa fo, ɲiŋ buŋ jaŋo meŋ i ka a je teŋ, a maarii mu faniyaa folaa baa le ti, kali faniyaa fo, fo i si buŋ jaŋo soto. Inna nafsa la ammaaratun bissuu. Nafsul ammaara, wo le ka n yaamari ka ke faniyaalaa ti. Wo niyo miŋ ye a loŋ ko a ka hadamadiŋo halaki duniyaa baluwo kono ka taa laakira, n ko Ala la moo ɲiimaalu, i ka a kele niŋ fenkoo la, konkoo la. Nafsul ammaara, ate le ka hadamadiŋo yaamari. Ate le ka hadamadiŋo yaamari. Ŋa a fo ali ye saayiŋ saayiŋ, muloo kono, muloo fele teŋ, a be feereeriŋ. Marseelu fele teŋ. Hani duniroo niŋ i ye a ke i ye i joo. Halaaloo lem. N ko, hani dunoo niŋ i ye a ke i ye i joo, halaaloo lem. A beteyaata le. Woto mecce koteŋolu miŋ ye a loŋ ko haraamoo te a kono, a bee le beteyaata. Kana i faŋ tambindi dookuwo la miŋ ye a loŋ ko halaaloo lem. Misilimoo maŋ ɲaŋ na a faŋ tambindi la dookuwo la miŋ ye a loŋ ko halaaloo lem. N ka n faŋ tambindi halaaloo la, n buka n faŋ tambindi haraamoo la. A keta kaawakuwo ti. N ko hani i ye a duni, i ye i joo, halaaloo lem. I ye loo le fara, i ye a waafu, halaaloo lem. Bari nafsul ammaara ka n fatandi ɲiŋ bee la, a si a fo i ye ko batu doroŋ, fo niŋ juutalaa siita, moolu tenkunta, i ye wuli, i ye dandikefiŋo duŋ, i ye murubaa taa, i ye taa kaari la koridaa kono, i ye taa niŋ palanteeroo la, i ye cipoŋ a la buŋo kono, i ye a la konnee teyi, i ye feŋ bondi jee fo i si baluu. Nafsul ammaara le ka wo ke. Bari nafsul ammaara, a ka wo ke hadamadiŋo la, fo waati doo bi jee, hadamadiŋo, i si a bayindi, i ye a muta, i ye a lifa, i ye a lifa fo a kuŋo si teyi. A ye taa jahannama. N baadiŋolu, suuɲaaroo ye i buutee jelu to fo i faata? Suuɲaaroo. I ye a loŋ wo masiiboo le ti de. Hadamadiŋo meŋ faata suuɲaaroo kono, nafsul ammaara le ka a saabu. Wo nafsul ammaara, Ala la waliyoolu, laalime kendoolu, i ka a kele niŋ konkoo la. Ka i faŋ konkondi. Kaatu niŋ i konkota,